खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। तेरा बन के सच्चे दाता लख लख शुक्र मनावा। तेरा बन के सच्चे दाता लख लख शुक्र मनावा। तेरे हाथ है डोरिया सादी जे पे जे ते जावा। तेरे हाथ है डोरिया सादी जे पे जे ते जावा। चिरदियाँ खासा पूरी आसा लाज रखी दाता रे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। तेरे दरिया जायब आके हो गया खुशहाल। तेरे दरिया जायब आके हो गया खुशहाल। नाम जपाया चरनी लाया हो के सतगुरु दयाल। नाम जपाया चरनी लाया हो के सतगुरु दयाल। मेरियां यादां सुन फरियादां सतगुरु बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। मैं परदेसी दास अजायब तेरी याद मनावा। मैं परदेसी दास अजायब तेरी याद मनावा। बिसर न जावा सतगुरु मेरे किरपाल किरपाल गावा। बिसर न जावा सतगुरु मेरे किरपाल किरपाल गावा। कृपा करो किरपाल प्यारे आए हाँ तेरे दवारे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे किरपाल सतगुरु प्यारे किरपाल सतगुरु प्यारे। खेलने हारे बख्शने हारे
सतगुरु प्यारे, किरपाल सतगुरु प्यारे। शाह किरपाल प्यारिया अटक जरा एक पल जामी, ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸੋਹਣਾ ਕਟ ਕਟ ਵਿੱਚ ਸਮਾਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਭੇਤ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਸੋਹਣਾ ਕਟ ਕਟ ਵਿੱਚ ਸਮਾਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਭੇਤ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਪਾਲਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਦੇਂਦਾ ਆਪਣਾ ਬਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਤੈਨੂੰ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਵੀ ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਵੀ ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਵਣ ਦਿਆ ਪਿਆਰਿਆ ਸਾਨੂੰ ਬਿਸਰ ਜ਼ਰਾ ਨਾ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਭੰਡਾਰੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਦਾਤਾ ਅਸੀਂ ਭਿਖਾਰੀ ਹੈ, ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਭੰਡਾਰੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਦਾਤਾ ਅਸੀਂ ਭਿਖਾਰੀ ਹੈ। ਦਿਲ ਅਰਜ਼ਾਂ ਕਰ ਕਰ ਹਾਰਿਆ, ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲਾ ਸਲਟਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। करे अर्ज ए जीवन माणाए, तेरा सचखंड टकाणाए, करे अर्ज ए जीवन माणाए, तेरा सचखंड टकाणाए, ਨੂਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਜਾ ਪਿਆਰਿਆ, ਹੁਣ ਦੇਰ ਜ਼ਰਾ ਨਾ ਪਲ ਲਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ, ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਘੁੰਮਣ ਘੇਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਆਸ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਏ,
ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਘੁੰਮਣ ਘੇਰੀਏ ਅਸੀਂ ਆਸ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਅਜਾਇਬ ਦਿਆ ਸਹਾਰਿਆ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਪਲ ਨਾ ਟਲ ਜਾਵੀਂ ਅਜਾਇਬ ਦਿਆ ਸਹਾਰਿਆ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਪਲ ਨਾ ਟਲ ਜਾਵੀਂ ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ ਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰਿਆ ਅਟਕ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਪਲ ਜਾਵੀਂ ਸਿਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ ਉਹ ਸਾਈਂ ਸੁਣ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜਾਵੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਔਰਤ ਦੇ ਪਤੀ ਅੰਦਰ ਸਭ ਸਿਫਤਾਂ ਹੋਣ ਜਿਸ ਔਰਤ ਦਾ ਪਤੀ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਨੂੰ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਹਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਕਰ ਹੀ ਨਾ ਸਕਦੇ ਹੋਣ ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ੇ ਵਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਲਵੇੜ ਕੇ ਮੈਲਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਪਤੀ ਅੰਦਰ ਇਤਨੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਹੋਣ ਅਗਰ ਉਸ ਔਰਤ ਦਾ ਪਤੀ ਚਲਿਆ ਜਾਏ ਪਰਦੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਔਰਤ ਨਾਲ ਕੀ ਬੀਤਦੀ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕੁਲ ਮਾਲਕ ਕਿਰਪਾਲ ਨਾਲ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਸਨ ਮੇਰੇ ਸੁਹਾਗ ਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਦ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਇਸ ਸੁਹਾਗ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਚਾਅ ਪੂਰਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸੁਹਾਗ ਨੂੰ ਮਾਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਉਹ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਸਲ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰੀਰ ਛੱਡਿਆ ਚੋਲਾ ਛੱਡਿਆ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਫਾੜ ਕੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਓਨਾ ਹੀ ਦਰਦ ਹੈ ਓਨੀ ਬਿਰੇ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੋਇਆ ਹੋਇਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ If the husband of a wife Si el esposo de una mujer, who has all the good qualities in him, quien tiene todas las buenas cualidades dentro de él, and if the husband is the owner of the all, if the husband is the owner of all creation, y si el esposo es el dueño de toda la creación, and if that husband loves that wife y si in such a way that nobody else can love her, y si ese esposo ama a esa esposa de una manera como nadie más la puede amar, and if the husband fulfills all the desires of that wife, y si el esposo cumple con todos los deseos de la esposa, suppose if that husband goes far away from that wife, supongamos que ese esposo se aleja, se va muy lejos de la esposa or leaves that wife, o la deja, you can imagine the condition of that wife. ustedes se pueden imaginar la condición de esa mujer o de esa esposa. This is my own story. Esta es mi propia historia. Because I was married to Supreme Father Kirpal, Porque yo estaba casado con el Supremo Padre Kirpal and I did not get to enjoy my married life with him. y yo no pude gozar de mi vida matrimonial con él. Whatever few days I was given with him, I was not satisfied with that. Los pocos días que se me dieron para pasar con él no estaba satisfecho con ellos. And the pain which he gave me of his separation came very quick in my life. Y el dolor que él me dio de la separación vino muy rápidamente en mi vida. Still,
Even now I feel that pain of separation, Inclusive ahora yo siento ese dolor de la separación. exactly as I felt when he had left the body. Exactamente como la sentí cuando él abandonó el cuerpo. When he left the body, I left my home without any clothes, Cuando él abandonó el cuerpo, yo dejé mi casa sin ropa alguna, yearning for him and crying for him. añorándole a él y llorando por él. Even now I feel the same pain of separation. Inclusive ahora siento el mismo dolor de la separación. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਅੰਦਰ ਪੱਛਮ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਮਾਪਿਆਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੈਅ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਬੱਚਾ ਉਸ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਸ ਨੇ ਲੜਕੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਹੁੰਦੀ, ਲੜਕੀ ਨੇ ਲੜਕਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਕਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਨਾ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਦੀ ਬਾਰੇ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਜਦ ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇਰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਵਾਂਗੇ। ਜਦ ਮਾਤਾ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਤੂੰ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾ, ਮੈਂ ਹੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ, ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਲੜਕੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਐਸੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਨਾਨਕ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਮਰਦ ਇੱਕ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀਆਂ ਇਸਤਰੀਆਂ ਹੈ। ਠਾਕਰ ਏਕ ਸਵਾਈ ਨਾਰ, ਮਰਦ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖੇ, ਲਾਜ ਰੱਖੇ, ਸ਼ਰਨ ਪੜੇ ਨੂੰ ਉਹ ਤਾਰ ਦੇਵੇ। ਅਸੀਂ ਮਰਦ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਮਰਦ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਕਿ ਜਿਸ ਸੁਹਾਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਉਡੀਕ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮਿਲੇਗਾ, ਆਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਉਹ ਆਸਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਖੁਦ ਆਇਆ। ਮੇਰੀ ਆਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਫੇਰੇ ਲਏ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਬਣਾਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੋਈ ਔਗਣ ਸਨ ਜਾਂ ਉਸ ਦਾ ਹੀ ਦਿਲ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਦਰਦ ਉਹਦਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। In India, unlike the Western countries, children are not independent to choose their partners. En la India, no como en el occidente, los niños no tienen, no son libres para escoger a sus compañeros de la vida. The parents arrange their marriages, Los padres de ellos arreglan sus matrimonios. and in many cases, the boy have not seen the girl or the girl have not met the boy, but still they cannot refuse the parents. Y en muchos casos el muchacho no conoce a la muchacha y ella tampoco lo conoce a él, pero sin embargo ellos arreglan el matrimonio y ellos no pueden decir nada en contra de ello. The time when I became young Cuando yo me volví joven, was such that no son could dare to say no to his parents about the marriage. en ese tiempo ningún muchacho podía decir no a sus padres con respecto al matrimonio. But when my parents asked me for the marriage, I told them that no, I don't want to get married to any woman. Pero entonces cuando mis padres me preguntaron acerca del matrimonio, yo dije no me quiero casar con ninguna mujer. I used to tell them that the person with whom I have to get married will come to me by himself. Yo les decía, la persona con la cual me voy a casar vendrá a mí por sí misma. They used to say that no, how is that possible? How can you get married to a male? Ellos decían, no, ¿cómo es posible? ¿Cómo te puedes casar con un hombre? You have to marry some woman. Te tienes que casar con una mujer. I used to tell them that Guru Nanak Sahib had said that in this world there is only one male and we all are his wives. Yo les decía que el Guru Nanak había dicho que en este mundo solamente hay un hombre y el resto son mujeres. I used to tell them that we are not the males, we are trying to become the males, we are trying to become men. Yo les decía, nosotros no somos los hombres, estamos tratando de convertirnos en hombres. Because he who protects the honor of others, he who comes to rescue from this world is the male, and rest all are his wives. Porque aquel que protege el honor de las personas, aquel que viene a rescatar a las personas es el único hombre. Because I was the only son of my parents, that is why they also wanted to see some happiness, they also wanted to see my wedding. Debido a que yo era el único hijo, ellos querían tener alguna felicidad, ellos querían ver mi matrimonio. But I told them that no, I won't marry any woman. Pero yo les dije, no me casaré con ninguna mujer. So the male that Almighty Lord
for whom I was longing and waiting, Entonces el hombre, el Señor Todopoderoso, por el cual yo estaba esperando, came to marry me. vino a casarse conmigo. It's all right that he came to quench my thirst. Estuvo bien que hubiera venido a saciar mi sed. And when he came in the form of the Shabbat, he married my soul. Y entonces cuando él vino en la forma del Shabd, él se casó con mi alma. But I did not get the opportunity to be with him for a long time. Pero no obtuve la oportunidad de estar con él por mucho tiempo. Maybe it was because of my some fault, or maybe he did not want to live in this world anymore, Tal vez fue por alguna falta mía o tal vez él no quería vivir en este mundo, that he gave me this pain of separation, por la cual él me dio este dolor de la separación, which is still bothering me. que aún me está molestando. ਪਰਸੋਂ ਸੁਬਾਹ ਤੁਸੀਂ ਅਭਿਆਸ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਲੁੱਟਿਆ ਸੁਹਾਗ ਯਾਦ ਆਇਆ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੁਝ ਲਾਈਨਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਸੁਹਾਗ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ। Day before yesterday, when all of you were sitting here for meditation, Antes de ayer, cuando todos ustedes estaban sentados aquí para la meditación, I remembered my beloved who had given me this pain of separation. yo recordé a mi amado quien me había dado este dolor de la separación. And in that remembrance, I wrote some lines, Y en esa, some words, remembranza yo escribí algunas palabras which are presented to you. que son presentadas a ustedes. ਹਾਂ ਅਜੈਬ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਵਿੱਚ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀਆਂ ਝਾੜੀਆਂ ਦੇ ਅਜੈਬ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਵਿੱਚ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀਆਂ ਝਾੜੀਆਂ ਦੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਫਾ ਹੀਰ ਰਾਂਝੇ ਦਾ ਕਿੱਸਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਅੰਦਰਲਾ ਭੇਦ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਰਾਂਝਾ ਔਰ ਹੀਰ ਦਾ ਉਹ ਕਿੱਸਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਹੀਰ ਦੀ ਖਾਤਰ ਰਾਂਝੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਤਖਤ ਹਜ਼ਾਰਾ ਛੱਡਿਆ, ਉਹਦੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਮੱਝੀਆਂ ਦਾ ਪਾਲੀ ਲੱਗਿਆ, ਬੜੇ ਕਸ਼ਟ ਸਹਾਰੇ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਲਾਹਣਤ ਆਈ ਕਿ ਦੇਖ ਬਈ ਇੱਕ ਔਰਤ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਜਾਇਦਾਦ ਛੱਡੀ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਾਲੀ ਲੱਗਿਆ। ਆਖਰ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਕੀ ਮੁੱਲ ਇੱਕ ਔਰਤ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। Once I was reading the story of Heer and Ranja. Una vez yo estaba leyendo la historia de Heer y Ranja. They were two great lovers in India, Ellos fueron dos grandes amantes en la India. in which Hazrat Waris Shah, who wrote that great poem. It's a great poem of these two great lovers. Es un gran poema acerca de estos dos amantes y el autor de él, Hazrat Waris Shah, had written a lot about the inner world. el autor de este poema había escrito mucho acerca del mundo interno. The story of Heer and Ranja goes like this: La historia de Heer y Ranja es así. that Ranja was the owner of a lot of place, like he was a very wealthy person, Ranja era una persona muy rica, but because of his love and attachment for a girl called Heer, pero debido a su gran amor y apego por una muchacha llamada Heer, he left all his wealth and property él abandonó toda su riqueza y propiedad and came and started living in the home of Heer, becoming a shepherd. y vino a vivir en el hogar de Heer, convirtiéndose en un pastor. He left all his comforts and conveniences only because he was attached and only because he had love for Heer. Él abandonó todas sus comodidades solamente debido a que tenía mucho apego y amor por Heer. Reading that story, I cursed my mind. Al leer esa historia yo maldije a mi mente. I told my mind that, see, that Ranja left all his property, all his comforts, just because he wanted to get Heer. Yo le dije, mira que Ranja abandonó toda su riqueza y toda su propiedad únicamente porque él tenía apego y amor por Heer, Who was just one woman. quien era simplemente una mujer. How much you have to sacrifice in order to get Almighty Lord? ¿Cuánto tienes que sacrificar tú para obtener al Señor Todopoderoso? Can't you sacrifice
as much as Ranja did for obtaining heal. No puedes tú sacrificar tanto como lo hizo Ranja para obtener a Hir. ਬੁਰਾ ਇਸ਼ਕ ਤਰਿਆ ਦਾ ਰੋਗ ਯਾਰੋ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗ ਜੇ ਮਾਰ ਮਕਾਮ ਦਾ ਈ ਬੰਦਾ ਭੁੱਖ ਆਰਾਮ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਦਾ ਕਰਮ ਸ਼ਰਮ ਤੇ ਧਰਮ ਗਵਾਉਂਦਾ ਈ He says that the attachment or the love for a woman is a very bad thing. Él dice que el apego o el amor por una mujer es una cosa muy mala. He who gets affected by that love suffers a lot. Aquel que es afectado por ese amor sufre muchísimo. He loses all his comforts and everything, Él pierde todas sus comodidades y todo lo demás. and he does not even care for the public shame. Y ni siquiera le importa la vergüenza pública. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆਦਮੀ ਜਾਏ ਆਏ ਹੈ ਉੱਥੇ ਬਾਗ ਦੇਖਦੇ ਹੈ ਨਹਿਰਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੈ ਬੜਾ ਸਰਸਬਜ਼ ਉਹ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਉੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਸਵਾਏ ਝਾੜੀਆਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਪਾਣੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ Rajasthan, as many people have seen nowadays is very green. There are many canals, there are many gardens and things like that. We grow a lot of food. Como el Rajasthan que han visto las personas ahora es muy verde, hay muchos canales, se cultiva gran cantidad de comida. But when I had gone to Rajasthan, there was nothing else except the bushes. Pero cuando yo había ido a Rajasthan no había nada sino arbustos. ਔਰ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਇੱਕ ਦਫਾ ਉਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ ਜੋ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਮਾਰਵਾੜ ਮੇ ਜੈਸੇ ਨੀਰ ਬਾਲਹਾ ਤਿਉ ਨਾਮੇ ਮਨ ਬੀਠਲਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਮਾਰਵਾੜ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਵਾੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ Bhagat Namdev had once visited Rajasthan, Bhagat Namdev una vez había ido a Rajasthan. and when he saw the scarcity of water and the love which people had for the water, Y cuando él vio la escasez de agua y el amor que tenían las personas por el agua, he wrote in his Bani él escribió en su Bani that as the people in Marwar, another name of Rajasthan, love the water, así como las personas de Marwar, Marwar, o sea, otro nombre de Rajasthan, como En- esas personas aman el agua, in my heart I have love for Almighty Lord. en mi corazón tengo amor por el Señor Todopoderoso. ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਮੂਲ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਬੋਲਦਾ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਪਿਆਸਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਅਗਰ ਰਾਮ ਦਾ ਇਹਨੂੰ ਰਾਮ ਹੀ ਬੋਲ ਦਿੱਤੀ ਤੋ ਇਹ ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਮੰਗ ਲਵੇ In those days, if anyone would greet the native people of Rajasthan, En esos días, si alguien saludaba a las personas nativas de Rajasthan, they would not greet him back. ellos no lo saludaban, no le daban el saludo a esa persona que había saludado. Instead, they would say that you would be thirsty, that is why you are greeting me. En cambio decían, tú estarás sediento y por eso es que me estás saludando. ਮੈਂ 2 ਕਿਲੋ ਪਾਣੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤਕਰੀਬਨ 8 ਪੈਰ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀ ਰੁੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੱਢੇ ਆ I have spent one full day, 24 hours, just having 2 kilos of water Yo in pasé, summer. yo pasé de un 24 horas, o sea, un día entero con solamente 2 kilos de agua. ਇਹ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨੇੜਿਓਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 20-15 ਮੀਲ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਦਾ ਸੀ And that water was also not found nearby. Yes, One sir. had to go about 20 or 25 miles to bring that water. Y esa agua tampoco se encontraba cerca, sino que uno tenía que ir a 20 o 25 millas para poder conseguirla. ਇਹ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਸੀ So this was the condition of Rajasthan in those days. Así que esa era la condición de Rajasthan en aquellos días. ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਸੀ ਬਾਗ ਸੀ ਬਗੀਚੇ ਸਨ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਆਲੇ ਤੋਂ ਆਲਾ ਉਹਨੇ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਾਈ ਸੀ But the home which my father had made for me in the state of Punjab Pero la had casa- all kinds of comforts and conveniences. Pero la casa que mi padre había hecho para mí en el Punjab tenía toda clase de comodidades y cosas para facilitar la vivienda. There was a very big building, there was a garden, and every possible comfort of the world was available there. Había un edificio grande, había un jardín y todas las cosas para hacer la vida cómoda se podrían encontrar allí. ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਨਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਨੇ ਇਸ ਗਰੀਬ ਆਤਮਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਨੀਮ ਡਾਲੀ ਉਸ ਨੇ ਉਸ ਘਰ ਨੂੰ ਛਡਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਜਾ ਉੱਥੇ ਤੇਰੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਆਏਗਾ
But as I have said before also, Baba Bishan Das was the one who laid the foundation of my life. Pero como he dicho anteriormente, Baba Bishan Das fue el que puso los cimientos de mi vida. He told me to go to Rajasthan Él me dijo que fuera a Rajasthan, because he who was going to come to quench my thirst was going to come in Rajasthan. porque aquel que iba a venir a saciar mi sed iría a Rajasthan. That is why I had left my home in Punjab and had gone to Rajasthan. Por eso dejé mi hogar en el Punjab y me fui a Rajasthan. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਅਜਾਇਬ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਵਿੱਚ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਝਾੜੀਆਂ ਦੇ ਕਿਆ ਉਹਨਾਂ ਝਾੜੀਆਂ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਆਬਾਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਰਫ ਰੇਤ ਹੀ ਸੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲ. That is why in this hymn it is said Por eso se dice en este himno that Ajaib remembers Kirpal in the bushes of Rajasthan. que Ajaib recuerda a Kirpal entre los arbustos de Rajasthan. I call that place as bushes because there was no population found nearby the place where I had sat for meditation. Yo llamo a ese lugar los arbustos porque no había ninguna otra cosa en ese alrededor donde yo estaba haciendo la meditación. Day and night I remembered that power, that master whom I had never seen. Día y noche me acordaba de ese maestro, de ese poder al cual jamás había visto. I always used to pray that if there is any God, Yo siempre oraba que si había algún Dios, he should hear my cry and should come to me. Él debía oír mi súplica y debía venir a mí. ਜਿਸ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਆਦਮੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪਿਆਰ ਦੇ ਖਿੱਚੇ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹ ਮਾਲਕ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ. The result of my meditation came when thousands of people started coming to me El resultado de mis meditaciones vino cuando muchas personas empezaron a venir a mí. because we people do not care whether the person to whom we are going, whether he has done any meditation or not, whether he has received any path or not. Porque a nosotros no nos importa o no estamos interesados si esa persona a donde vamos ha hecho la meditación o no, si ha recibido algún sendero o no. Whenever we see anyone doing any religious things or any devotion, we at once go to him understanding that he is perfect. Cada vez que vemos a alguien hacer algún tipo de devoción o algún tipo de práctica, vamos a donde él pensando que él es una persona perfecta. ਮੇਰੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਸੁਣ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਿਸ਼ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਧਰਮਚੰਦ ਸੀ ਉਹ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਬਹੁਤ ਆਦਮੀ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਧੂ ਹੈ ਕਿ ਸਵਾਦੂ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚੋਂ ਆਦਤ ਰਹੀ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ. ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਾ ਮੈਂ ਸਾਧੂ ਹਾਂ ਨਾ ਸਵਾਦੂ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਸਵਾਦੂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆਪਣੇ ਘਰ ਰਹਿੰਦਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਸਾਧੂ ਬਣਦਾ ਮੈਨੂੰ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਧੂ ਇਹ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਰਮ ਤੱਕ ਦਾ ਹੀ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਸੀ. Hearing about me, one disciple of Baba Sant Ajaib Singh, whose name was Dharamchand, came to me, Al escuchar acerca de mí, un discípulo de Sant Singh vino a donde mí and in front of many other people he asked me this question. y al frente de muchas otras personas él me hizo esta pregunta. He asked me whether I was sadhu or swadu. Él me preguntó si yo era un sadhu o un swadu. Swadu means the person who is always craving for the delicious foods. Swadu es una persona que siempre está deseando las comidas deliciosas. It has been my habit since my childhood that whatever I have in my heart, whatever I have in my within, I say that. Ha sido un hábito desde mi niñez que cualquier cosa que yo tengo en mi corazón, cualquier cosa que yo tengo por dentro, eso lo digo. So I told him that I cannot say whether I told him that I am neither sadhu nor swadu. Y yo le dije, no soy ni un sadhu ni un swadu. Because if I was swadu, I would have not left my home in Punjab. Porque si yo fuera un swadu, no hubiera abandonado mi hogar en el Punjab. I told him that I am not yet sadhu. Yo le dije, aún no soy un sadhu. Because Baba Bishan Das had given me the knowledge only up to Brahm. Porque Baba Bishan Das me había dado el conocimiento únicamente hasta Brahm. And he had told me that one becomes sadhu only after going above the Brahm. Y él me había dicho que uno se convierte en un sadhu únicamente después de elevarse por encima de Brahm. ਔਰ ਜਦ ਉਸਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਬੜਾ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਬੈਠਣ ਦਾ. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ
ਕਾਫੀ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਜ਼ਦੀਕ ਰਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਨ ਸਿੰਘ ਦੇ। When he told me that he was a disciple of Baba Sawan Singh, Cuando él me dijo que era un discípulo de Baba Sawan I Singh, loved him very much. yo le amé mucho. And after that, we had a very good, loving relationship. Y después de eso tuvimos una relación muy amorosa. Because I was very fortunate one to come very close to Master Sawan Singh. Porque yo fui uno muy afortunado de venir muy cerca del maestro Sawan I Singh. got many opportunities to come near him. Tuve muchas oportunidades de acercarme a él. ਜਦੋਂ ਸੰਤ ਚੋਲਾ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਦੋਂ ਕਈ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕਈ ਖੁੰਬਾਂ ਵਾਂਗੂ ਗੁਰੂ ਉੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। When the saints leave the body, Cuando los santos abandonan el cuerpo, many people sprout out as the masters, muchas personas surgen como los maestros. just like the mushrooms sprout out after the rain. Así como surgen los hongos después de la lluvia. In the same way, when the master leaves the body, many people become the master. De la misma manera, después de que el maestro abandona el cuerpo, muchas personas se convierten en el maestro. ਜਦੋਂ ਧਰਮਚੰਦ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਬੰਦੇ ਮੰਨਦੇ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਹੈ ਦੇਖਣ ਨੂੰ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਬਣਾ ਲਈਏ ਔਰ ਅਸੀਂ ਤਜਰਬੇ ਦੱਸਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ। ਉਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਬਣੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਏਜੰਟ ਬਣਦੇ ਹਾਂ। When Dharamchand saw that thousands of people follow me, they come to me, Cuando Dharamchand vio que millones de personas o muchas personas me seguían a mí, he thought that since many people follow him, él pensó que como muchas personas le siguen a él, and in appearance also he looks good, y en apariencia también se ve muy bien, why not make him the master? ¿por qué no convertirle a él en el maestro? So he suggested that I should become the master, Entonces él sugirió que yo me debería convertir en el maestro. and he will start telling the people about his experiences with me, Y que él empezaría a contarle a las personas acerca de sus experiencias conmigo. and he will work as my agent. Y que él trabajaría como mi agente. ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਤਸੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਤੂੰ ਬੇਫਿਕਰ ਰਹਿ, ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮਚੰਦ ਬੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਿਲ ਸੀਗਾ, ਗੁਰਮਤਿ ਸਿਧਾਂਤ ਉਹਦੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਮੂੰਹ ਜ਼ਬਾਨੀ ਯਾਦ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸਤਸੰਗ ਮੈਂ ਕਰਿਆ ਕਰੂੰਗਾ। I told him that I don't know how to do the satsang. Yo le dije, yo no sé cómo hacer el satsang. He told me that I should not worry about that, Él me dijo que no me debería preocupar por ello, because he was very learned person. porque él era una persona muy letrada. He knew Gurmat Siddhant by heart. Él conocía el Gurmat Siddhant de memoria. He told me that you don't worry about it, I will do the satsang. Él dijo, no te preocupes por ello, yo haré el satsang. ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਦੀ ਸਾਖੀ ਸੁਣਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਖੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਝੂਠੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਏਜੰਟ ਬਣਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਅਜਗਰ ਸੱਪ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕੀੜੀਆਂ ਜਿੰਦੇ ਨੂੰ ਖਾ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸ਼ਿਸ਼ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਇਸ ਜਿੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਕੀੜੀਆਂ ਕਿਉਂ ਖਾ ਰਹੀਆਂ, ਇਹ ਕੀ ਲੈਣੇ ਦੇਣੇ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੈ। ਉਹ ਹੱਸ ਪਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਭਾਈ ਇਹ ਝੂਠਾ ਬਗੈਰ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਬਣਨ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਔਰ ਝੂਠੇ ਮਗਰ ਲੱਗਣ ਦਾ ਇਹ ਨਤੀਜਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀੜੀਆਂ ਹੈ ਇਹ ਇਹਨੂੰ ਤੋੜ ਕੇ ਖਾ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਬਦਲਾ ਲੈ ਰਹੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸੱਪ ਦੀ ਜੂਨ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿੰਦਾ ਆਪਣਾ ਮਾਸ ਤੁੜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਕਹਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਬਗੈਰ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੂਰੇ ਉਤਰਾਂਗੇ। So I told him the story of Guru Har Rai. Entonces yo le conté la historia de Guru Har Rai. I told him that in the Sikh history I have read this story of Guru Har Rai. Le dije que en la historia de los Sikhs yo había leído la historia de Guru Har Rai. That once when he was taking a walk with some of his disciples, Que una vez cuando él iba a caminar con sus discípulos, they saw one cobra ellos vieron a una cobra who was being eaten up by some ants. que estaba siendo comida por algunas hormigas. The cobra was not dead, La cobra no estaba muerta, but he did not have any power to remove those ants. pero no tenía ningún poder para deshacerse de esas hormigas. So some disciples asked Guru Har Rai Entonces algunos discípulos le preguntaron al Guru Har Rai that why that cobra was suffering so much que por qué estaba sufriendo tanto esa cobra and what karma he was paying. y que qué karma estaba pagando él. Guru Har Rai told his disciples El Guru Har Rai le dijo a sus discípulos that in his past lifetime he was a fake master. que en su vida pasada él había sido un maestro falso. He misled the people, Él
guió mal a las And personas. that is why now he has become the cobra. Y por eso ahora se había convertido en la And the cobra. ants are those disciples who followed him, Y las hormigas son aquellos discípulos que le or those siguieron, who became his agents. o aquellos que se convirtieron en su agente. Now neither the disciples are happy nor the master is happy. Ahora ni los discípulos ni el maestro están The contentos. disciples have become ants and they are eating their master while he is still in the body. Los discípulos se han convertido en las hormigas y se están comiendo el cuerpo de su maestro mientras está vivo And the aún. condition of the master is such that he has become the cobra and he does not have any power, not even to remove the ants from his body. Y la condición del maestro se ha convertido en que él es una cobra y ni siquiera tiene el poder para deshacerse de las hormigas. So I told Dharamchand that whenever I remember that story, Entonces yo le dije a Dharamchand que cada vez que me acuerdo de esa historia, I feel frightened me siento asustado. because I know I know that what it is like becoming a fake master and teaching the people, misleading the people. Porque yo sé que es convertirse en un maestro falso y en guiar mal a las personas. Because those who become the false masters, Porque aquellos que se convierten en los maestros falsos, they have to pay for it. ellos tienen que pagar por ello. ਸਚਾਈ ਦੀ ਖੋਜ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਦਰਦ ਤੜਫ ਐਸਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਹੀ ਭਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਦਰਦ ਸੀ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੀ ਉਮਰ ਹੈ ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਦਰਦ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਚਾਈ ਮਿਲੇ ਉਹ ਮਾਲਕ ਮਿਲੇ It seems that the longing for realizing God and the yearning to see Him Parece que la añoranza para realizar a Dios y el deseo de verle a Él was filled in my heart before my heart was made. había llenado mi corazón incluso antes de que mi corazón fuese hecho. You know that the age of 5 years old is too young. Ustedes saben que la edad de 5 años es aún muy joven o And when muy corta. I was 5 years old, I had the yearning for God. Y cuando yo tenía 5 años, yo tenía la añoranza por Dios. ਅਜੈਬ ਕਿਰਪਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਇੱਚ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀਆਂ ਝਾੜੀਆਂ ਦੇ ਮਹਿਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਛੱਡ ਫਕੀਰ ਹੋਇਆ ਬੁਰੇ ਦੁੱਖ ਵਿਜੋਗ ਕੰਨ ਪਾੜੀਆਂ ਦੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੱਠ ਹੈ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲੇ ਗਿਆ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਗਿਆ ਔਰ ਕਈ ਦਫਾ ਖਾਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੀਗਾ ਚਣੇ ਬਣਾ ਕੇ ਪਾਸ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੈਣਾ ਚਣੇ ਚੱਬ ਕੇ ਔਰ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਈਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਐਡੀ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਰ ਠੋਕਰਾਂ ਖਾਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕਦੇ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕੀ ਤੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨੁਕਸ ਨਹੀਂ In India, there are many monasteries, there are many institutions in the name of spirituality. En la India hay muchos monasterios y hay muchas instituciones en el nombre de la I espiritualidad. went to almost all of them, Yo fui a casi todas ellas and sometimes even walking by foot. y algunas veces iba a pie. And many times it would happen that I would not have enough food to eat, I would not get enough food to eat. Y muchas veces yo no tenía ni obtenía suficiente comida para tomar. I would have some chickpeas with me, Yo tenía un poco de garbanzos conmigo and I would just eat little bit of that and drink some water. y yo comía un poquito de ello y tomaba un poco de agua. When people used to see my condition, they used to taunt me. Cuando las personas veían mi condición, ellos se burlaban de mí. Many people used to tell me that why have you left the life of comforts Muchas- and you are wandering here and there. Muchas personas me decían, ¿por qué has abandonado la vida de las comodidades y estás vagando por aquí y por allá? Are you all right mentally or not? ¿Tú estás bien mentalmente o no? ਮਹਿਲਾ ਮਾੜੀਆਂ ਛੱਡ ਫਕੀਰ ਹੋਇਆ ਬੁਰੇ ਦੁੱਖ ਵਿਜੋ ਕੰਨ ਪਾੜੀਆਂ ਦੇ So here he says that giving up the beautiful houses and the palaces, he Al- became fakir Aquí él dice que abandonando las bellas casas y los palacios, él se convirtió en un fakir, since he suffered the pain of separation. desde que él sufre el dolor de la separación. ਮਹਿਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਛੱਡ ਫਕੀਰ ਹੋਇਆ ਬੁਰੇ ਦੁੱਖ ਜੋਗ ਕੰਨ ਪਾੜੀਆਂ ਦੇ ਬੋਲ
ਮਾਤਾ ਅਜੈਬ ਦੀ ਮਤ ਦੇਵੇ ਬੱਚਾ ਮਾਣ ਲੈ ਸੁਖ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸੁੱਖ ਹੀ ਦੱਸਣੇ। ਤੂੰ ਸੁੱਖ ਮਾਣ, ਤੇਰੇ ਘਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ, ਤੂੰ ਐਸੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਫਿਰਦਾ ਹੈ? My parents always used to tell me about the comforts and the happiness of the world. Mis padres siempre me contaban acerca de las comodidades y de las alegrías del mundo. They always used to inspire me to enjoy the happiness. Ellos siempre me inspiraban a gozar de la felicidad. They used to say that when you have everything in your home, why don't you enjoy them? Ellos decían, ya que tienes todo aquí en tu casa, ¿por qué no gozas de ello? ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੀਪਾਂ ਕਾਰਾਂ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਘੋੜੇ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗਿਣੀ ਗਈ ਸੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆਮ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਜਵਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੋੜਾ 5000 ਦਾ ਲਿਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਪੈਸੇ ਦੀ ਕਦਰ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਅੱਵਲ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। In those days, there were not many jeeps and cars in India. En aquellos días no había muchos carros ni jeeps en la India. People used to ride most of the time on the horses. La mayoría del tiempo las personas montaban en caballo. In those days, my father bought one very good horse for me En esos días mi padre compró un buen caballo para mí from the town of Muksar. del pueblo de Muxar. In those days, it cost 5,000 rupees. En esos días costaba 5,000 rupias. And in those days, the value of rupee was very much. Y en esos días el valor de la rupia era bastante alto. ਮਾਤਾ ਮੇਰੀ ਨੇ ਪੋਲਾ ਜਾਂ ਮੰਜਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵਿਛਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਦ ਉਸ ਨੇ ਚਲੀ ਜਾਣਾ ਆਪਦੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਚਪਨੇ ਤੋਂ ਇਕੱਲਾ ਪੈਣ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ ਇੱਕ ਤੱਪੜ ਲੈ ਲੈਣਾ, ਉਸ 'ਤੇ ਪੈ ਜਾਣਾ। ਸੁਬਾਹ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ 3 ਵਜੇ ਆਉਣਾ। ਕਦੇ ਕਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਖੜਾਕ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਜਾਗ ਪੈਣਾ, ਮੰਜੇ 'ਤੇ ਪੈ ਜਾਣਾ। ਕਦੇ ਕਦੇ ਮੈਂ ਪੁੰਜੇ ਪਿਆ ਪਕੜਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਮਾਤਾ ਨੇ ਬੜੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਣਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਹੈ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਮਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕਹੇ ਚੱਲਦਾ? My mother used to have soft bed for me, Mi madre tenía una cama blanda para mí, but I would never sleep on it. pero yo jamás dormía sobre ella. When she would go back to her room, Cuando ella regresaba a su cuarto, I would sleep on a mat on the floor. yo me acostaba sobre una carpeta sobre el piso. At 3 o'clock in the morning, when she used to come, Cuando ella venía a las 3 de la mañana, many times before she would come, I would hear her footsteps muchas veces antes de que ella llegara yo oía sus pasos and wake up and go back to the bed. y me despertaba y regresaba a la cama. But many times she would come and catch me red-handed sleeping on the floor. Pero muchas veces ella entraba y me cogía con las manos en la masa acostado sobre el piso. And then she would get upset at me Y entonces se molestaba conmigo. and would say that why we have made all these comforts. Entonces me decía, ¿por qué hemos hecho todas estas comodidades? If you don't use them, for whom we are collecting all this wealth? Si tú no las usas, ¿para quién estamos recogiendo toda esta riqueza? ਹਾਂ ਬਈ। ਬੋਲ ਮਾਤਾ ਅਜੈਬ ਦੀ ਮਤ ਦੇਵੇ ਬੱਚਾ ਮਾਣ ਲੈ ਸੁਖ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਊ ਬਿਮਾਰੀ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹਨੂੰ ਡੰਗ ਗਏ ਨਾਗੇ ਝਾੜੀਆਂ ਦੇ। ਜਿਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਮੈਂ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਆਬਾਦ ਹੈ, ਸੱਪ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਬੜੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਸੱਪ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਸੱਪ ਡੰਗ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਰੇ ਗਿਰ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਨਾਗ ਡੰਗ ਮਾਰ ਗਏ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ, ਜਦ ਤੱਕ ਉਹੋ ਹੀ ਆ ਕੇ ਮੱਲਮ ਨਾ ਲਾਏ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿਜੋਗ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਤੜਫ ਰਿਹਾ ਹੈ। The place where I live now El lugar donde yo vivo ahora is very much developed than it was when I had first gone there. está mucho más desarrollado que cuando yo fui allá la primera vez. Now there are many farms and many gardens, Ahora hay muchas granjas y muchos jardines. and now we don't have many snakes there. Y ahora no tenemos muchas culebras allí. But in those days when I had first gone to Rajasthan, Pero en esos días cuando yo fui la primera vez a there Rajasthan, were many poisonous snakes. había muchas culebras venenosas. And many times the poisonous snakes would bite the person and say that don't fall on me. Y a veces las culebras venenosas mordían a la gente y decían no te caigas sobre mí. I mean to say that they were so poisonous that
the poison would affect immediately. Quiero decir que eran tan venenosas que el veneno funcionaba o tenía efecto inmediatamente. But I was not scared by those snakes, Pero yo no estaba asustado de esas culebras. because I used to say that those who are bitten by the snake of love, Porque yo decía, aquellos que son mordidos por la culebra del amor, there is no remedy for them no hay ningún remedio para ellos. unless the person in whose love the devotee is sitting A menos que la persona por cuyo amor se está sentando el devoto comes and gives him the medicine of love, venga y le dé la medicina del amor, he cannot become all right. él no se puede mejorar. नहीं जाऊ बीमारी शरीर चों जेनू डंग गए नागे चाड़ियां दे किरपाल बाज ना दुखड़े दूर हुंदे मिलदे वैद ना इश्क दियां नाड़ियां दे। ਜਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਲੱਗਿਆ, ਪਿਆਰ ਲੱਗਿਆ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਮਾਂਦਰੀ ਬੁਲਾਏ, ਵੈਦ ਬੁਲਾਏ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਚਿੰਬੜਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅੰਦਰਲਾ ਰੋਗ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਦਰਦ ਭਰੀ ਕਹਾਣੀ ਆਪ ਲਿਖੀ। ਵੈਦ ਬੁਲਾਇਆ ਵੈਦਗੀ ਪਗੜ ਢੰਡੋਲੇ ਬਾਂਹ, ਭੋਲਾ ਵੈਦ ਨ ਜਾਣੀ ਕਰਕ ਕਲੇਜੇ ਮਾਂ। When Guru Nanak Sahib became fond of Almighty Lord, Cuando el Guru Nanak se volvió un amante del Señor Todopoderoso, when the love for God came within him, cuando el amor del Señor vino dentro de él, his parents got worried. sus padres se preocuparon. So they called many doctors Entonces llamaron a muchos médicos and healers, y a muchas personas que curan, because they were worried that maybe he has some physical problem porque ellos estaban preocupados de que tal vez tenía algún problema físico or there is some mental problem with him. o que tenía algún problema mental. So when all those doctors and healers were diagnosing, Entonces, cuando todos los médicos y curanderos estaban diagnosticando, Guru Nanak wrote his own condition el Guru Nanak escribió su propia in condición these words. en estas palabras. He said that they have called the healers and the doctors, Él dijo, ellos han llamado a todos los curanderos y médicos and they are trying to diagnose me holding my arm, y están tratando de diagnosticar sosteniendo mi brazo. but poor innocent people do not know Pero estas pobres personas inocentes no saben that the pain is within my heart. que el dolor está dentro de mi corazón. ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ, ਨਾਨਕ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਵਕਤ ਹੱਥ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ, ਤਾਨਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ ਕਿ ਦੇਖ ਵੀ ਇਹਦੀ ਹਾਲਤ ਕੀ ਹੈ, ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਇਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਰਹੇ, ਇਹਨੂੰ ਭੂਤ ਚਿੰਬੜਿਆ ਹੈ। ਆਖਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਆਖੇ ਭੂਤ ਨਾ, ਉਹ ਕਹੇ ਬੇਤਾਲਾ, ਕੋਈ ਆਖੇ ਆਦਮੀ ਨਾਨਕੇ ਵਿਚਾਰਾ, ਕੋਈ ਕਹੇ ਭੂਤ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਹੇ ਪਾਗਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਾਲੂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਨਾਨਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। It was in the afternoon when Guru Nanak Sahib had left his home. Fue por la tarde cuando el Guru Nanak se había ido de su casa. You know that the worldly people always find some way to taunt the devotees, Ustedes saben que las personas del mundo siempre encuentran alguna forma de burlarse de los and they don't devotos. want to lose any opportunity out of their hands without utilizing it for taunting. Y no quieren dejar que ninguna oportunidad se les salga de las manos para burlarse. So like that, when Guru Nanak Sahib was going out, Entonces, cuando el Guru Nanak Sahib salía, some people said that he is possessed by some ghost. algunas personas dijeron que él estaba poseído por algún espanto. Some said he has gone mad, Algunos dijeron que él estaba loco. and some, those who had some sympathy with Guru Nanak, said Y algunos que tenían simpatía por el Guru Nanak dijeron, that he is the poor son of Kalu. él es el pobre hijo de Kalu. ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕਿਰਪਾਲ ਬਾਝ ਨਾ ਦੁਖੜੇ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ, ਮਿਲਦੇ ਵੈਦ ਨਾ ਇਸ਼ਕ ਦੀਆਂ ਨਾੜੀਆਂ ਦੇ। I always used to say this: Yo siempre decía esto. without Kirpal, the sufferings do not come to an end. Sin Kirpal los sufrimientos no llegan a su final. We do not get the doctors who can know the disease of love. No podemos conseguir a los médicos que pueden conocer la enfermedad del amor. ਕਿਰਪਾਲ ਬਾਜ ਨਾ ਦੁਖੜੇ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਮਿਲਦੇ ਵੈਦ ਨਾ ਇਸ਼ਕ ਦੀਆਂ ਨਾੜੀਆਂ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਲਗਾ ਕੇ ਸੰਤ ਅੱਖਾਂ ਰਸ ਖਿੱਚਦੇ ਵਾਂਗ ਕੋਲਾੜੀਆਂ ਦੇ। ਹੁਣ
ਆਪ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਅੱਖ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਭਰਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅੱਖ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਕਤ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਭਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਇੱਕ ਅੱਖ ਕੌਡੀ ਦੇ ਮੁੱਲ ਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਅੱਖ ਮੋਤੀ ਨਾਲ ਤੁਲਦੀ ਹੈ। Now lovingly he says that with the eyes they put the spirituality. Ahora él amorosamente dice que con los ojos ponen la espiritualidad internamente. But it takes time to make that eye. Pero toma tiempo el hacer ese ojo. In one of my bhajans I had said En uno de mis vayanes yo había dicho that there is an eye which is worth diamonds, que which hay is un worth more ojo than diamonds, que hay un ojo que vale más que los diamantes and there is an eye which is worth nothing. y que hay un ojo que no vale nada. ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਲਗਾ ਕੇ ਸੰਤ ਅੱਖਾਂ ਰਸ ਖਿੱਚਦੇ ਵਾਂਗ ਕੁਲਾੜੀਆਂ ਦੇ, ਸੱਚੀ ਦੁਖੀਏ ਅਜੈਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਜੰਦੇ ਖੁੱਲੇ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਤਾਂ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਿਸ਼ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਨਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਕਫ ਸੀਗਾ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ। Neither I had met any of the disciples of Supreme Father Kirpal, Ni había conocido a ninguno de los discípulos del Supremo Padre Kirpal, nor I was acquainted with the life of Supreme Father Kirpal. ni conocía nada de la vida del Supremo Padre I Kirpal. had only his remembrance. Yo solamente tenía su remembranza. That is why I always used to pray to him Por eso siempre le oraba a él, that if you are present, you should come and see me. que si tú estás presente, tú debes venir a verme. ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਘਟਨਾ ਐਸੀਆਂ ਵੀ ਘਟੀਆਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਸੱਚੀ ਤੜਫ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਸ ਵਕਤ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੋਲ ਉੱਪਰ ਨਾਮ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਪਹਿਲਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਕੇ ਨਾਮਦਾਨ ਵੀ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। In the past, many times, many incidents have happened En el pasado muchos incidentes han ocurrido, that if there is any devotee who has real yearning and longing within his soul for realizing God, que si hay algún devoto que tiene un verdadero amor y añoranza para realizar a Dios, and if there is no living master at that time in the world, y si no hay ningún maestro viviente en ese mundo, en el mundo en ese momento, God appears in some human form and gives him the initiation. Dios aparece en alguna forma humana y le da la iniciación. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਰਨਦਾਸ ਨੂੰ ਸੁਖਦੇਵ ਨੇ ਨਾਮਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਸਰੀਰ ਛੱਡਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। Like Charan Das was initiated by Sukhdev, Como Charan Das fue iniciado por Sukdev, who had left the body many years ago. quien había abandonado el cuerpo hacía muchos años. ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਘਟਨਾ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਭਗਵਾਨ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਪੋਲ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਪੁਕਾਰ ਹੋਈ, ਕਈ ਸਾਲ ਉਸ ਪੁਕਾਰ ਨੂੰ ਲੰਘੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤਾੜੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੰਦਰੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ ਔਰ ਉਹ ਪੁਕਾਰ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ 300 ਮੀਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। But in my condition, Pero there en, mi, was the living master whose name was Kirpal. pero en mi condición existía el maestro viviente cuyo God- nombre era Kirpal. God was working in the pole of Kirpal. Dios estaba trabajando en el polo de Kirpal. And that is why my cry, my longing for him reached to him. Y por eso mi súplica o mi llamado hacia él le llegó. When my cry reached to him, Cuando mi súplica le llegó a él, the doors of his grace got opened las puertas de su gracia se abrieron. and he traveled 300 miles, especially for me, all the way to Rajasthan from Delhi. Y él viajó 300 millas especialmente para mí desde Delhi. ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਉਹ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਪਹਾੜ ਦੀ ਚੋਟੀ ਤੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਤੜਫ ਹੈ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ। Supreme Father Kirpal always used to say this, El Supremo Padre Kirpal siempre decía esto, that Mahatmas, the great souls, stand on the peak of the mountain que los Mahatmas, las almas grandiosas, se paran sobre la cima de una montaña, from where they see that where the fire is burning. de donde ellos pueden ver dónde está ardiendo el fuego. They know
that who has the desire for them, Ellos saben quién tiene el deseo por ellos. and they always go to him. Y ellos siempre van a donde él. ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮਹਾਨ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਉਹਦੇ ਦੇਣ ਦੇ ਜੋ ਢੰਗ ਸਨ ਉਹ ਬੜੇ ਨਿਆਰੇ ਸਨ। He was great, his glory cannot be described in any words. Él fue grandioso, su gloria no puede ser descrita por ningunas palabras. His ways of giving, his ways of showering grace were unique. Las formas suyas de derramar su gracia fueron únicas. ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਤਾਏ, ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਘੜੀ ਬੀਤਦੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਾ ਲੱਗਿਆ। Many years of the life were spent in his remembrance, Muchos años de la vida fueron pasados en su remembranza. and it took no time to the moments of meeting passed away in no time. Y los momentos del encuentro ya pasaron rápidamente. ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾ ਮਿਲ ਜਦ ਤੱਕ ਪੂਰਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਮਿਲੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾਗਾ ਕਿ ਇਹ ਕੱਚਾ ਹੈ, ਇਹ ਪੱਕਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸੱਚਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਝੂਠਾ ਗੁਰੂ ਭਜਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁਣੇ ਕੁਝ ਮੰਗੇਗਾ। Often I have said that unless a true disciple comes, A menudo he dicho que cuando viene un verdadero discípulo, the reality of the master cannot be known, a menos que un discípulo verdadero venga, la realidad del maestro no puede ser conocida. because if there is a true disciple, Porque si hay un verdadero the discípulo, false master will run away. el maestro falso saldrá corriendo. He cannot face him. Él no se puede enfrentar a él. ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸੱਚਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। As one can meet the master only if he has great fortune, Así como uno puede encontrar al maestro solamente si tiene buena fortuna, in the same way the master meets the perfect disciple de la misma manera el maestro encuentra al discípulo perfecto only if he is fortunate one. solamente si él es uno afortunado. ਜਦੋਂ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਮਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਬਈ ਆਸ਼ਰਮ ਸਾਂਭ ਆ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰ। ਮੈਂ ਹੱਸ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਇੱਟਾਂ ਕੀ ਸਿਰ ਮਾਰਨੀਆਂ ਹੈ, ਬਥੇਰੀਆਂ ਇੱਥੇ ਇੱਟਾਂ ਪਈਆਂ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਥੇਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ਰਮ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਖੂਨੀ ਚੱਕ 'ਚ ਬਥੇਰੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੇਰੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਆਸ਼ਰਮ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। When I met Master Kirpal, Cuando conocí al maestro Kirpal, he told me to come and take care of the ashram. él me dijo que viniera y cuidara del ashram. I told him that I don't need anything. Yo le dije, yo no necesito nada. There are many bricks here. Hay muchos ladrillos aquí. Do I have to go and hit my head to the bricks? ¿Tengo que ir y golpear mi cabeza contra los ladrillos? I had many buildings and many things in Punjab. Yo tenía muchos edificios y muchas cosas en el Punjab. Baba Bishan Das also had made a very big ashram. Baba Bishan Das también había hecho un ashram muy And grande. here also in Khunichak I have such a big ashram. Y aquí también en Kunishuk yo tengo un ashram muy grande. I don't need any ashram. No necesito ningún I ashram. need only you Solamente te necesito a ti and nothing else. y nada más. ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਮੰਗੇ, ਕੋਈ ਪੁੱਤ ਮੰਗੇ, ਆਸ਼ਕ ਮੰਗਦਾ ਇੱਕ ਦਦਾਰ ਤੇਰਾ। Some pray for the milk, Algunos oran por la leche, some pray for the son, otros oran por el hijo. but this dear one asks for only your darshan. Pero este amado pide solamente tu darshan. ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਅਨੇਕਾਂ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਆਦਮੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਨੂੰ ਤੱਕਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਸੰਪਤੀ ਨੂੰ ਤੱਕਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Many different kinds of people come to the masters. Muchas diferentes clases de personas vienen a donde el maestro. Some have the desire of getting the property of the master. Algunos tienen el deseo de obtener la propiedad del maestro. Some have the desire for getting some other thing of the master. Algunos tienen el deseo de obtener otra cosa del maestro. There are some people who come only for the master. Hay algunas personas que vienen solamente por el maestro. ਮੇਰੀ ਹੱਡ ਬੀਤੀ ਆਪਦੇ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸੰਤ ਕੋਈ ਬੜਾ ਆਸ਼ਰਮ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਸੰਤ ਦਿਸਣੋਂ ਹਟ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਆਸ਼ਰਮ ਹੀ ਦਿਸਦਾ ਮੂਰੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣ। When the masters make a large beautiful ashram, Cuando los maestros hacen un ashram grande y bello, the dear ones do not see the master there, los amados no ven al maestro allí, because then the dear ones forget the master, porque entonces los amados olvidan al maestro, because they see only the ashram. porque ellos solamente ven el ashram. ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਖੂਨੀ ਚੱਕ ਕੁਛ ਫੌਜੀ ਅਫਸਰ ਆਏ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਵਾਇਆ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ।
ਉਹ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾਈ ਜਾਣ, ਇਹ ਵੀ ਤਕਾਉਣ ਵੀ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤਾਂ ਹੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਲ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ। ਆਖਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਭਾਫ ਕੱਢੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹਦੀ ਵਸੀਅਤ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਰਾ ਛੱਡੀ ਹੈ, ਇਹ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮਕਾਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੱਸਿਆ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਫਿਕਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ। ਜਦ ਮੈਂ 77 ਵੀ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਝੌਂਪੜੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦੀ ਵਸੀਅਤ ਕਰਾਈ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੰਗਤ 'ਚ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਬਈ ਹੁਣ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮਕਾਨ ਛੱਡਿਆ ਵੀ ਵਸੀਅਤ ਕਰਾਈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ। Once some military officers came to me in Kunichak. Una vez unos oficiales del ejército vinieron a mí en Kunichuk. I fed them good food. Yo les di buena comida. But while they were eating food, they were thinking that he had such a large property. Pero mientras ellos comían, ellos pensaban él tiene una propiedad tan grande. And since he is not married, he does not have any successor, any heir. Y como él no está casado, él no tiene a ningún sucesor ni a ningún heredero. So whom he is going to give this property after his death? Entonces, ¿a quién le va a dar esta propiedad después de su muerte? After they finished their eating, they asked me that question. Después de terminar de comer, ellos me hicieron esa pregunta. That have you written any will ¿Has in favor escrito, of someone? ¿has escrito algún testamento a favor de alguien? Who is going to take care of your property after you? ¿Quién va a cuidar de tu propiedad después de ti? I told them lovingly that why you are worried about it. Yo les dije, ¿por qué están preocupados ustedes acerca de ello? After that, when I went to 77 RB and sat in a hut, Después de cuando fui a 77 RB y me senté en una choza, nobody asked me that if I had written any will for that hut. nadie me preguntó si yo había escrito algún testamento para ello. ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਈ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਸੰਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੈ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਬਣਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਕਾਨ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰੇਮੀ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਆਪਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿਹਾ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਮੇਰੇ ਬੈਠਿਆਂ ਬੈਠੇ ਤੂੰ ਇਸ ਆਸ਼ਰਮ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਵੇਂ ਔਰ ਸਮਾਨ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਚੁੱਕੇ ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਛਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਡੰਗਰ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੰਡ ਦੇ। After some days, when Supreme Father Kirpal came there, Después de algunos días, cuando el Supremo Padre Kirpal fue allá, he told me that saints also make one mistake after coming to this plane. él me dijo, los santos también cometen un error después de venir a este plano. And that mistake is that they make the ashrams. Y ese error es que ellos hacen los ashrams. Of course, they make it for the convenience of the dear ones. Por supuesto que ellos lo hacen por la conveniencia de los amados. But the people do not appreciate that and they do not understand the purpose of making it. Pero las personas no lo aprecian y no entienden el propósito por el cual está hecho. And they get attached to it. Y se apegan a él. He said that it will be much better if you would leave this ashram while I am still living. Él dijo, sería mejor si tú abandonas este ashram mientras yo estoy vivo. He told me that I was not supposed to take anything from that ashram, not even the animals. Él me dijo que yo no debía tomar nada de ese ashram, ni siquiera los animales. ਇਹ ਇੱਕ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਪੱਗ ਬੱਧੀ ਪਈ ਸੀ ਅਲਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਸਿਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਧਰੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਦਫਾ ਤਾਂ ਮਨ ਨੇ ਝਟਕਾ ਜਿਹਾ ਖਾਧਾ ਕਿ ਕੀ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਹੈ। ਆਖਰ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ ਸੈਂ, ਅੱਜ ਉਹ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਰੱਖੇ ਤੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਹਿ। ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੜੇ ਖੜੇ ਤੁਰ ਪਿਆ। At that time in the cupboard there was a turban which I had tied just then. En ese momento, en el armario había un turbante que yo acababa de amarrar o de envolver. I did not even take that with me. Ni siquiera me lo llevé conmigo. I have said this many times that He dicho muchas veces, for once my heart shook. I thought in my mind que por una vez tembló mi corazón y yo pensé, that I felt very difficult leaving all the things behind. sentí que era muy difícil dejar todas las cosas atrás. But then within my soul said this, Pero entonces en lo interno mi alma dijo, that you had been longing for this person all your life long. tú habías añorado a esta persona durante toda tu vida. And now when you have met him, Y ahora cuando lo has encontrado, can't you obey him? ¿no lo puedes obedecer? And I left everything Yeah. as it was. Y abandoné todo tal como estaba. ਮੈਨੂੰ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੌਲਦ ਰੱਖਣ ਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ।
ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਾਕ ਸੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਤੈਨੂੰ ਕਮਾਈ ਖਵਾਏਗਾ, ਔਰ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਕਮਾਈ ਖਵਾ ਰਿਹਾ। Supreme Father Kirpal had given me the order to keep only one bull from the animals. El Supremo Padre Kirpal me había dado la orden de que solo debía mantener un toro de todos los animales. He had told me that he will work very hard and he will make a lot of money for you. Él dijo que él trabajaría muchísimo y que ganaría mucho dinero para ti. That words of Master Kirpal are still true. Esas palabras del Maestro Kirpal aún son I ciertas. still have that bull which is very useful. Yo aún tengo a ese toro que es muy útil. ਹੁਣ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ 16 PS 'ਚ ਗਿਆ ਨਹੀਂਗਾ, ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਐਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਬੇਇਨਸਾਫ ਹੈ। ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜਦ ਕਿਸੇ ਕੋਲੇ ਜਾਵੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਪਰਮਿਟ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵੇ। ਗੁਰੂ ਕੋਈ ਦੇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਸੇ ਵਕਤ ਉਹ ਸਤਸੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸੇ ਵਕਤ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। Now people say that Master never went to 16 PS. Ahora las personas dicen que el Maestro jamás fue al 16 PS. Anyone can make such sacrifice Cualquier persona puede hacer ese sacrificio and see that how Master comes to protect him. y ver cómo el Maestro viene a protegerle. When Master is sitting and doing satsang at one place, Cuando el Maestro está sentado y está haciendo el satsang en un sitio, at the same time in the form of Shabad he is protecting some other disciple at some other place. a la vez él en su forma del Shabd está protegiendo a un discípulo en otro sitio. Do the Master need to take permit or permission from anyone when he has to go and see his disciple? ¿El Maestro necesita pedir el permiso de alguien cuando él necesita ver a su discípulo? If you give up everything, all your belongings for the Master, Si uno abandona todo, todas las pertenencias por el Maestro, is Master unjust? Will he not come to take care of you? Unjust. ¿Unjust? Yeah. Su maestro injusto no vendrá y tomará cuidado de él. ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਜਾਤੀ ਝਗੜੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਆਸ਼ਰਮ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ, ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੰਗਿਆ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ। This was the reason why I did not take part in any controversy. Esta es la razón por la cual yo no tomé parte alguna en ninguna controversia. I did not take part in any controversy for any ashram No tomé parte en ninguna controversia por ningún ashram, because I was longing for my Master and I got him. porque yo estaba añorando a mi Maestro y lo obtuve. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾਓ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਡੇਰਿਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਦੇ ਚੋਲਾ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ਰਮ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਆਏ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ। Master Savan Singh ji used to say that ਬਲਕਿ ਆਪ ਦਾ ਮਕਾਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬਣਿਆ, ਉੱਥੇ ਛੱਡਿਆ ਆਏ ਸੀ। Master Savan Singh ji used to say that if you long for me, you go to the person who is not attached to any deras or any property. El Maestro Savan Singh Ji decía que si tú anhelas por mí, tú ve a aquella persona que no está deseando, no está luchando por ningún dera, o que no está apegado a ningún dera. Go to him who is connected with me, Ve a donde él que está conectado conmigo, because he who is connected with me can connect you also with me. porque aquel que está conectado conmigo te puede conectar a ti también. When Master Savan left the body, Cuando el Maestro Savan Singh abandonó el cuerpo, Master Kirpal also did not take part in any controversy. el Maestro Kirpal tampoco tomó parte en ninguna controversia. He left the ashram Él se fue del ashram. and he did not even want to have the house which he had in the ashram. Y él ni siquiera quería tener la casa que él había tenido en el ashram. ਸੱਚੀ ਦੁਖੀਏ ਅਜੈਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਜੰਦੇ ਖੁੱਲੇ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀਆਂ ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਜਦ ਕੂਕ ਸੁਣੀ ਅਜੈਬ ਦੀ ਗਈ ਕਲੇਜਾ ਚੀਰ ਆਸਣ ਛੱਡ ਸੱਚਖੰਡ ਦਾ ਆਏ ਕਿਰਪਾਲ ਅਖੀਰ कर दे हाँ जी, बोल दे। इसकी
ਕੂਕ ਸੁਣੀ ਜਦ ਜੈਬ ਦੀ ਗਈ ਕਲੇਜਾ ਚੀਰ ਹਾਸਨ ਛੋੜ ਸੱਚਖੰਡ ਦਾ ਆਏ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਈ When he heard the cry of Ajaib, Cuando él escuchó la súplica de Ajaib, it went through the heart of Kirpal. It pierced through the heart of Kirpal. perforó el corazón de Kirpal. Finally, Kirpal came leaving his throne in Sachkhand. Finalmente Kirpal vino abandonando su trono en Sachkhand. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ਾਰਟ ਕਰਕੇ ਬਤਾਇਆ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੀ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਦਇਆ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਆਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਘਰ-ਬਾਰ ਛੱਡੋ ਜਾਂ ਪੁੱਤਰ ਧੀਆਂ ਛੱਡੋ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜਾਂ 'ਚ ਰਹੋ ਘਰਾਂ-ਬਾਰਾਂ 'ਚ ਰਹੋ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਕੋਲੇ ਰੱਖੋ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਐਸੀਆਂ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਇਹ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਹੀ ਐਸਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਮੂਨਾ ਬਣ ਕੇ ਵਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ I have told you about my struggle in brief. Yo les he contado en breve mi lucha. It was a long struggle, Fue una lucha larga. and after a long struggle, Master Kirpal showered his grace on me. Y después de una larga lucha, el maestro Kirpal derramó su gracia sobre mí. By talking about my own struggle, I do not mean that you should give up your families, you should give up your homes, and go in the wilderness. Al hablar de mi lucha, yo no quiero decir que ustedes deben abandonar sus familias, sus hogares e irse al desierto. You should remain in your religion, you should remain in your families, Deben permanecer dentro de sus religiones, dentro de sus familias. and attending to all your responsibilities of the world, you Y should al- do your devotion. Y al cumplir todas sus obligaciones del mundo, deben hacer su devoción. Such souls come with the Master, Tales almas vienen con el maestro and they are perfect from the very beginning. y ellas son perfectas desde el mismo comienzo. They do all this, they do all this only Ellos- because to show people the truth. Ellos hacen todo esto solamente para mostrarles la verdad a las personas. ਸੰਤ ਆਪਣੀ ਚੋਣ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਗੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਹੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਲੜ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਇਹਨੇ ਦੇ ਲੜ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਗੇ Saints do not spare anyone Los santos no perdonan a nadie. when they choose their successor. Cuando ellos escogen a su sucesor, They don't have any partiality. ellos no son o no tienen ninguna parcialidad. They know that to whom they have to they know that who is going to become responsible for the sangat, Ellos saben quién va a ser responsable del sangat. and they never make any blind person responsible for the sangat. Y ellos no convierten a ninguna persona ciega como el responsable del sangat. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਖਾਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ The eyes in which they have to cast their gracious sight Los ojos sobre los cuales ellos tienen que poner su benévola visión are made by them from long ago. son hechos por ellos desde hace mucho tiempo. It takes them a long time to prepare those eyes. Les toma a ellos mucho tiempo el preparar aquellos ojos. ਹਾਂ ਬਸ ਕਰ ਦੇ You should announce that since tomorrow is the last day for the ਇੱਕ ਨਾ ਉਹ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸਵੈਨਿਸ਼ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹਾਂ Since tomorrow is the last day for the Spanish interviews in Bogota, those who are not come for only they should come. Those who are coming in groups or in individual should not come again. They should not start again. They should let other people have the opportunity. Como mañana va a ser el último día para las entrevistas pues de las personas de habla hispana, se les pide por favor que solamente vengan aquellas personas que no hayan visto en absoluto al maestro. No importa si ustedes hayan venido en grupo o solos, se les pide que por favor les den la oportunidad a las personas que no lo hayan visto todavía. Y también deben venir aquellas personas que no van a ir a Bucaramanga, que no han visto al maestro todavía. That's all? Yeah.